Iftitahan ridallah wal futuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bi 'ulumihi fid dharain. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ini keterangan ngandhape dereng kula waos nembe dugi keterangan nami-nami rawahu Ahmad, rawahu Abu Ya'la wal Bazar ila anahu qala angin setuhune Imam Bazar ngendikaaken fa sya'a makana syiqa nggih fa sya'a makana syiqa fa sya'a maka sumebar makana syiqa ing panggonan ni aweh minuman kadang nyirami syiqa sakoya nyirami maksude wingi bahas masalah wong diwehi kepercayaan, wong diwehi amanat penggawean bisa melaksanakan dengan jujur niki berakibat atau diparingi ganjaran pembalasan bahwa wong sing dipercaya lan bisa bertanggung jawab niki dados tiyang sing mendapatkan nugrahan, mendapatkan kenikmatan. Sebab kepercayaan itu merupakan modal dari usahane wong niku ajeng diparingi lancar sehingga akhiripun bisa dadi lancare gampange rezekine baik rezeki sing nang hari itu atau hari yang lain atau hari depan serta keberkahan yang akan dirasakan oleh keluarga, oleh anak bojone. Niki wingi al-faratu bitahrik faratu wa alladhi yataqaddama al-qauma ilal manzili. Faratu niku hal sing yataqaddama maju utawa disuguhkan ilal manzili maring derajat. Dadi wong sing dipercaya kuwi bisa menambah nilai derajat ki nilai penghargaan. Iki nek ngaos hari ini awalnya hanya menjelaskan wingi keterangan-keterangan sing pun diwaos wingi. Terus wal hijazu wal hujzu bidomil ha hujzu wa fathil jim hujazu maknane jamu hijzatin bisukunin
jim wa huwa muqaddul izar. Muqaddul izar kuwi tali bundelane jarit. Muqaddul izar bundelane jarit. Jadi tiang sing mendapatkan kepercayaan dan bisa melaksanakan kuwi kuat. Bundelan jarit. Sampai nek sarungan ditekuk nang dhuwur gitu. Nah, jadi ora melorot ngono lho, ora ndadekke sarunge kuwi mau bisa tetep manggon naring wong sing sarungan di bundel muqad ngantos dugi fa kata wala hamhamah wala hamhamatu biha aini muhmalataini maftuhataini hamhamah wa sautul faros, suara jaran sing wingi tak terjemahkan maknane bengingeh gitu bengingeh. Suara jaran bengingeh nek wedhus napa ngembek nggih ngembek. Terus wal qasa'u musalahsah qasa'u musalahatul qaf wa bi fathi shin mu'jamah wa huna al-qurbah al-yabisah. Qurbah wi ciduk yabisah teles. Jadi wong sing ana sing menggambarkan wong sing dipercaya sing kon nglakoni pegawean sing oleh upah kae kaya wadah ciduk sing teles. Artinya teles kuwi ya wong kon nyiduk banyune disoraken naring wadah yang lain ciduke teles. Artinya yang diperintah kon nyambut gawe iki ya oleh pengaruh minimal umpama sing digawa kowe mau panganan ya bisa melu mangan. Melu teles. Ada gambaran malah talang, jembatan talang kuwi sing nggo mili banyu minimal ya talange ya teles sebab keliwatan banyu. Artinya kita itu kalau dipercaya oleh orang yang punya harta banyak untuk sebuah pekerjaan, kita melu katut mendapatkan apa yang kita kerjakan tadi. Cara gampangane ya melu ngrasakake, melu merasakan kenikmatan atau rezeki atau kanugerahane Gusti Allah mau terlibat di dalamnya dalam melaksanakan pekerjaan yang diberikan dari orang yang punya pekerjaan. Jadi bahasanya ya ana wong jadi misalnya ana wong jadi penjaga warung makan. Ya minimal wonge ya weruh panganane, nek perlu ya suatu saat malah diperintah harus sing juragane ono melu nicipi, melu merasakan, nicipi merasakan, melu mangan. Ayo dimakan gitu. Jadi mulane kae chef pemasak, tukang masak kae. Kan sebelum disuguhkan dicicipi dulu toh bagaimana rasanya. Lah kuwi. Jadi wong nyambut gawe iki kadang malah mencicipi dulu apa yang akan kita suguhkan, apa yang akan kita berikan pada orang lain atau apa yang kita kerjakan.
Jadi kesimpulannya mulane wong Jawa yang ngarani nek wong iki tangane obah ya wong nek gelem tangane obah kuwi ana rezeki. Oleh upo iki maksudnya makanan yang paling kecil. Ya kan nek wong mangan umumnya wong Jawa kan makan nasi. Lah, upo itu maksudnya nasi yang hanya satu biji itu namanya upo. Kalau manusia itu menggerakkan tangan, maka ada rezeki di situ. Ini masih ada hubungannya dengan kasab halal. Kasab yang halal, usaha yang halal. Itu hukumnya wajib. Jadi kalau kita tidak berusaha, namanya kita tidak melaksanakan syariat. Syariat itu aturan secara lahir wong mangan kuwi kudu nyambut gawe untuk makan. Tapi jangan hanya untuk makan saja kita kerja ini. Ada yang untuk makan dan ada yang kita gunakan tenaga pekerjaan kita untuk melaksanakan perintah Gusti Allah. Ada sebuah keyakinan, tapi ini keyakinan yang muncul walaupun ora dadi pedoman pokok. Nang wong desa ki ana tembung panganan ora temumpang lambe ning temumpang gawe. Ini keyakinan yang kita kenal besok ada keyakinan Qadariyah. Qadariyah itu kita kalau kerja dapat uang. Tapi hasil kerja janjane ora mesti nilainya berapa ora bisa mesti akeh. Jadi nek awak dhewe nyambut gawe mesti oleh duit. Ini ada keyakinan. Bahasa Jawane panganan ora temumpang lambe ning temumpang gawe. Lambe ini maksudnya. Jadi panganan iki ora langsung saka panganan nang piring terus nang lambe ora. Artinya kerja dulu baru ada upah untuk beli makanan. Lah, setelah ada makanan kita bisa makan. Ini keyakinan Qadariyah. Sedangkan keyakinan yang sebaliknya namanya Mujazimah. Mujazimah kuwi pokoke anggere urip mesti mangan. Wis rasane bergawe kok mesti mangan. Ini keterlaluan le menyerahkan diri tanpa usaha tapi dia kepingin mangan. Tanpa usaha dia kepingin mangan dengan keyakinan Allah menjamin rezeki. Lalu sing sedengan ki namanya ahli sunnah wal jamaah. Itu ora yang ngono kuwi ya nyambut gawe tetap nyambut gawe ning ya aja lali ndonga nyuwun karo Gusti Allah men diparingi berhasil. Sebab nyatane akeh wong sing wis menyiapkan ikhtiar tapi Allah memang memberi sedikit ya ora iso full. Misalnya contohnya bakul nasi bungkus. Wengi wis bungkus nasi 100 dengan harapan sesuk dina sesuk payu oleh duit 100 ping. Misalnya nasi bungkus sebungkus 5.000 misalnya. Nek ping 100 kan 500.000. Jare ning nek Allah arep maringi mung sithik ndalah mungkin sesuk udan wong sing pasar langka sing tuku ya sithik akhire oleh duit mungkin hanya 400 apa 200. Ini semuanya yang menentukan rezeki itu Allah Subhanahu wa taala. Jadi mazhab yang cara berpikir sing sedengan yang tengah-tengah. Ikhtiar itu wajib, ning hasilnya kita yang menentukan Gusti Allah. Mulane kita berdoa. Itu yang ada di dalam masyarakat itu cara berpikir seperti itu. Itu dibahas naring pelajaran akidah akhlak. Akidah akhlak. Kita lanjutkan sekarang hadis nomor 13. Hadis nomor 13
Wa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala ngendika Anas qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mu'tadi fi shadaqati ka mani'iha kaya al-mu'tadi utawi wong kang melebihi batas. Mu'tadi wong melebihi batas utawa wong sing keterlaluan. Dadi wong sing keterlaluan le aweh sedekah itu fi sedekah ing dalam aweh sedekah iku kamani'iha kaya wong sing nolak sedekah, sing ora gelem aweh sedekah. Wong sing sedekahe keterlaluan itu tidak menggunakan ukuran, orang nganggo aturan, orang nganggo perhitungan. Cara wong Jawa sedekah sing melebihi batas kuwi misalnya penghasilannya wong mau ming 10.000 tetapi melebihi batas di sini yang dimaksud kan wong punya kebutuhan itu pasti, orang punya kebutuhan pasti. Nah, orang yang kebutuhannya pasti tapi golek aweh sedekah tidak disesuaikan dengan kebutuhan, seperti orang yang tidak mau aweh sedekah. Maksudnya sedekah kuwi ora menghasilkan imbalan yang namanya ganjaran pahala itu. Artinya biyen ana bahasa ngene, biasanya wong sedekah kan ada aturan bahwa sedekah itu pertama yang harus dilaksanakan itu seorang suami wajib aweh nafkah maring istri dan anaknya, ya. Seorang suami wajib memberikan nafkah pada istri dan anaknya. Kemudian misalnya dengan uang sehari istri 1 anak 2 50 lah, misalnya 50 untuk makan 1 hari. Lah kok golek aweh sedekah 40. Akhirnya istri dan anaknya hanya ada persiapan 10. Nah, ini namanya mendahulukan dia sedekah dengan 40 tadi. Lalu kewajibannya sing kepada istri dan anak kurang. Mendahulukan sedekah kepada orang lain, meninggalkan kewajiban kepada istri dan anak, ini akhirnya ya wong cara bahasa Jawa ana istilah golek uceng kelangan deleg. Golek uceng kelangan deleg. Uceng kuwi iwak sing cilik-cilik bangsa wader. Golek wader sing cilik-cilik kelangan deleg. Deleg kuwi bayong, ikan gabus sing gedhe lho, sing wis nang ring wadah. Nah, dadi wong golek iwak kan gedhe cilik digoleki diwadahi. Lah kuwi golek sing cilik-cilik malah kelangan sing gedhe.
Ini bahasa Jawa. Golek uceng kelangan jelek. Golek wader sing cilik-cilik kelangan iwak sing wis gedhe nang wadahe. Wadah iwak jenenge apa? Kepis ya. Kepis. Jadi ini orang yang bersedekah keterlaluan, orang berperhitungan, kehilangan kewajiban aweh nafkah maring anak bojone. Ini hukumnya kaya wong sing ora aweh sedekah. Maksudnya apa? Rugi. Jadi sedekah itu ternyata ada aturan siapa dulu yang harus kita beri, kemudian baru kalau ada kelebihan untuk orang lain. Ini ada yang mengatakan seperti itu. Tapi dalam ayat ada bahasa walau khososoh, walaupun dia sendiri sengsara ya ada. Jadi ada orang yang punya prinsip aku kudu bisa nulungi wong walaupun aku ngrekoso. Ini saya ada cerita dulu. Wonge melarat ning seneng aweh. Nek ana wong njaluk pasti diberi walaupun kadang-kadang untuk diri sendiri ya hanya itu saja makanannya. Itu namanya memberi pertolongan kepada orang lain walaupun dirinya itu tidak makan, atau dengan kata lain awak dhewe sing rekoso isih gelem menolong orang lain. Ini prinsip saking kepingine nulungi orang lain, sebab prinsip khairun nas anfa'uhum linnas diterjemahkan, diaplikasikan, diwujudkan dalam bentuk seneng bantu. Seneng bantu. Ada. Jadi ini Rasulullah hanya menggambarkan nek wong kuwi aweh sedekah ya nganggo pertimbangan. Nek wis cukup kewajibane lah baru untuk orang lain. Sing penting awak dhewe iku lho, bojone anake mangan dhisik, nek wis lebih baru untuk nolong orang lain. Ada yang berbicara begitu, tetapi ada walaupun bagaimana ana wong njaluk senajan ibu bapak nek apa bojone karo anake sritik diparuh dibagi kepada orang lain kalau ada yang minta. Jadi bahasanya nek ana wong njaluk ya kudu diwehi. Begitu. Walaupun kadang-kadang ya awak dia jadi berkurang jatah makannya. Ini ada. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi wa Ibnu Majah wa Ibnu Khuzaimah fi sahihihi kulluhum min riwayati Sa'ad bin Sinan man Anas wa qala At-Tirmidzi hadisun gharib wa qad takalama Ahmad bin Hanbal fi Sa'id bin Sinan summa qala wa qaluhu al-muqtadi fi sadaqati kama nengiha yaqulu ngala al-muqtadi minal ismi. Jadi komentare Ibnu Sinan, wong sing keterlaluan aweh sedekah kuwi malah dosa minal ismi kama alal maning kaya maring wong sing ora gelem sedekah. Jadi wong sing melebihi batas dalam sedekah malah dosa, mau kewajibane malah dikurangi. Sedekah kan hukumnya sunat, tapi kewajibannya karo bojo anake malah berkurang, mementingkan sunatnya, memberi bantuan pada orang lain. Ini yang diikuti oleh pemikiran sing jenengane sing penting awake dhewe dhisik, nek cukup baru orang lain. Ada pemahaman begitu. Sing penting
kebutuhannya dewi dhisik, nek cukup baru orang lain. Ada yang mengatakan seperti itu. Tapi iki wong sing melebihi batas, tidak pakai ukuran. Sing penting aku nglakoni sedekah, awak dhewe mengko mangan ya keri-kerian. Golek meneh. Ya nek oleh, dan nek ora oleh piye? Nah ini hubungannya karo iman bahwa rizki yang menjamin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sementara santri saya kira pakai ilmu syariat dulu. Syariat maksud iki awak dhewe ya kudune ikhtiar men iso mangan. Engko nek wis oleh anak tuturah ada lebih, lah baru memberikan sedekah pada orang lain. Ini untuk santri-santri nom, bocah masih muda itu harus punya prinsip. Yang penting awake dhewe cukup dengan berusaha untuk hasilnya untuk kepentingan kebutuhan sendiri. Kalau lebih baru untuk sedekah yang hukumnya sunat. Ini sementara untuk anak-anak muda. Sing nom-nom kuwi ngono kuwi. Nek wis tuwa, nek wis perhitungane wis lain lagi, wong tua kan bisa menahan lapar, bisa menahan kepingin. Karena apa? Wong tua wis memiliki kemampuan menahan hawa nafsu. Wong tua wis memiliki kemampuan menahan hawa nafsu. Jadi mulane wong tua ya wis iki wong garis semene ya wis kae awak dhewe titik ra apa-apa. Nah, ini wis kuat menahan hawa nafsu. Lah nek isih nom kan ya wah nek ora awake ora kuat ya iso nyambut gawe rasa salat misale. Lah itu. Jadi kita syariatnya dulu, hakikat tentang masalah keimanan, rezeki jaminan Allah itu tetap dipegangi. Makanya kita harus ikhtiar. Setelah selesai ikhtiar mendapat penghasilan untuk kebutuhan dulu, baru kalau ada kelebihan untuk sedekah. Ini pembahasan kali ini seperti itu. Qala al-Hafidz Qala al-Hafidz wa Sa'ad bin Sinan wa wasiqun kama sayati. Ini komentarnya sing anggit kitab ini Al-Hafidz. Ternyata Ibnu Sinan itu orang yang dapat dipercaya. Orang yang dapat dipercaya. Hadis yang nomor 14. Wangan Jabir bin Ayas bin Atik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala sayatikum rabbun sayati bakal teka kum ing sira kabeh apa rabbun penunggang kendaraan, rombongan tapi pakai kendaraan. Mabghusuna mubaghusuna nggih. Mubaghuduna padha dibendoni, dibenci. Fa idza ja'ukum fa rahabu bihim wa idza ja'u lan nalikane teka rombongan maukum ing sira kabeh
farahabu bihim maka bunga menyambut dengan gembira kelawan wong-wong akeh mau wa khallu bainahum wa baina ma ya betahun bainahum antara wong-wong rombongan mau wa baina ma yabtahun lan antara perkara kang padha ngalap perkara kang padha ngalap fa iza atalu maka nalika padha fa iza atalu bener fa iza atalu maka nalika padha melakukan keadilan fali anfusihim fali anfusihim maka kadhe awak dheweke rombongan mau wa indolamu maka lamun padha aniaya fangalaihim maka ing atase rombongan mau wa arduhum lan padha seneng sira kabeh ing wong mau fa inna tamama zakatikum maka setune sempurnane zakate sira kabeh iku ridhum ridhone wong akeh waliyat ngulan becik ndongaake lakum waliyat ngulan ndongaake wong akeh lakum maring sira kabeh rawahu Abu Dawud maksudnya Nabi Muhammad SAW itu memberikan semacam wacana cara berpikir sesuk akeh wong teka secara bergerombol rombongan saiki wis akeh terjadi memberikan bantuan rombongane mau memberikan bantuan nek rombongane mau teka rombongane kuwi mau nggawa bantuan wonge seneng tapi nek wonge ora weh bantuan wah ya teko ngene kok ora weh bantuan ra usah teko wae itu maksudnya benci itu begitu ngopo teko-teko kok ora weh nah, artinya pada suatu saat orang itu lebih suka mendapatkan bantuan daripada membantu ngono maksudnya. Ini sudah terjadi ya saiki lah. Wong iki apa kae? BLT apa? BLT ya, bantuan langsung tunai. Kan pemerintah kemarin ada menyelenggarakan bantuan langsung tunai. Wonge pada berbondong-bondong nganti begini ana wong berdesak-desakan karena ada pengumuman ada bantuan nganggo sistem kupon antri ya lho akhirnya akeh wong sing padha kecelakaan kepidak karena desak-desakan pingsan dan seterusnya karena bantuan jadi masyarakat itu ada yang seneng dibantu, ora gelem bantu. Biasanya masyarakat yang seneng dibantu ki masyarakat sing orang menilai miskin. Orang menilai miskin. Padahal pengertian miskin menurut orang Islam ini kan ada pemahaman yang bermacam-macam. Misalnya begini, kan kemarin ada orang menerima BLT nyatanya nganggo motor, mangkat mengkantor pos nganggo motor kalunge emas, berarti mendapat bantuan langsung tunai ning wonge sugih. Lalu
Mengapa kok yang mendapatkan BLT kok wong sing kaya ngono kuwi, atau mungkin malah wong sing ora iso mangkat karena orang duwe kendaraan, orang duwe anu ora iso mangkat mendapat BLT. Ini apa ya bahasane? Karena ada sistem, ada administrasi, ada persyaratan yang menentukan mungkin pamong nangaring desa ini dan sebagainya yang akhirnya orang sampai sasaran, yang orang tepat sasaran. Ada kemungkinan begitu kalau yang menyelenggarakan itu sebuah institusi atau sebuah kekuasaan atau sebuah aturan, sehingga sing kadang-kadang sing diwai ming dulure dhewe wong liya ora, atau mungkin sing disenengi sing ora disenengi ora diwai. Ini mungkin begitu. Padahal sasarannya sedekah itu sebenarnya ya bagi mereka yang bantuan itu bagi mereka yang membutuhkan. Untuk menentukan wong kuwi butuh apa ora ki janjane sing paling cedhak ki tanggane. Itu bukan pamongnya tapi tanggane, RT-ne, RW-ne itu. Lah, saya tidak komentar tentang BLT mau salah dan tidak. Tapi kita harus bisa menjadi orang yang suka membantu, jangan menjadi orang yang suka dibantu. Ya. Kita jadilah orang yang suka membantu, jangan jadi orang yang suka dibantu. Berarti kita ingin jadi orang yang mampu, jangan sampai jadi orang yang tidak mampu. Bagaimana kita bisa mampu? Kemarin saya menjelaskan usaha wong golek duit kuwi telu. Jadilah petani atau dagang atau buruh. Kalau kita jadi tiga ini tidak nganggur karena kita punya keahlian, maka kita akan mendapatkan rezeki sesuai dengan kemampuan kita. Sesuai dengan kemampuan kita atau sesuai dengan ilmu yang kita miliki. Mudah-mudahan santri ini semuanya punya prinsip tiga ini dan mendapatkan rezeki lantarannya nyambut tani ya, atau dagang atau buruh. Jadi buruh itu kan ada yang kasar, ada yang halus. Buruh kasar mikul, yang halus kita jadi mungkin buruh yang halus itu pakai dasi, pakai jas, pakai sepatu, ini janjane buruh nang kantor, mungkin naring perusahaan, itu buruh halus. Nah buruh sing kasar, mikul, macul, ya itulah jadi tukang batu. Sing penting kita kerja, jangan nganggur. Ini prinsipnya. Sebab wong sing nyambut gawe, Kanjeng Nabi perintah, i'malu ala syakilatikum. Kerjalah sesuai dengan bakat, bentuk kemampuan kamu sendiri-sendiri. Syakilah itu maknanya keahlianmu lah. Kamu ahli apa? Silahkan, yang penting kita kerja. I'malu ana amilun. Saya juga kerja. Nabi begitu. Kerjalah. Nabi juga kerja. Pekerjaan Nabi waktu masih muda angon wedhus. Setelah dewasa membantu jadi penjual di Syam, menjualkan dagangannya Siti Khadijah ya. Karena dia berprestasi, lalu dia dipet bojo nang Siti Khadijah. Dengan hartanya Siti Khadijah berjuang sehingga akhirnya Nabi mendapatkan keberhasilan apa yang dicita-citakan, yaitu menjadi orang yang dapat dicontoh oleh umatnya. Hadis nomor 14 selesai, kemudian rawahu Abu Daud. Sekarang faslun nomor 15. Wa'an Muqbah bin Amir radhiyallahu anhu, ana usai Muqbah iku sami ngamireng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kulo ngendika Rasulullah, la yadkhulu
sahibu muksin al jannata layak hulu orang mlebu sapa sahibu muksin wong sing tukang malak tukang palak muksin diterjemahkan nang wong Jawa mupubio tukang njaluk duit nang dalan nek ana wong liwat terkenal dengan apa kayak cepek apa polisi cepek wong sing tukang njaluk duit wong liwat retribusi ya nek cara nang aring desa kae retribusi tapi yang dimaksud ini muksin ini tukang palak ini liar maksudnya loh sing terkenal dengan nama pungli ya pungutan liar wong tukang njaluk duit nang wong liwat dalam rangka katanya jaminan keamanan dan sebagainya tapi liar ora resmi itu nggak bisa masuk surga al jannata ing swarga Qala ngendika Yazid bin Harun yakni al asyaru asyar itu ya tukang njaluk duit sing terkenal dengan polisi cepek apa tapi saiki wonge wis cerdas kae polisi cepek kuwi diwehi alhamdulillah ora diwehi ora apa-apa wonge isih tetep kon liwat tapi ada memang orang suka njaluk duit wong liwat sing terkenal dengan preman ya istilahnya preman jadi wong sing njaluk duit wong liwat mungkin pakai kendaraan mungkin wong mlaku biasa hampir sama dengan begal begal ngerti begal itu ya wong liwat njaluk duit ngono lho bondo apa nyawa jadi kalau ngedengke senjata bondo apa nyawa ini orang yang suka minta uang pada orang lewat dengan alasan apapun sing ora resmi itu tidak bisa masuk surga. Ini kalau tadi kita bahas tentang bantu siki malah tukang jaluk. Ya, tukang jaluk. Begini. Ada sebuah cerita. Wong padha pesisir mengaring pesisir tujuannya biasanya apa? Wong nek padha wisata nang pesisir kae nang pantai tujuannya apa? Biasanya kan mungkin wong kuwi terus nyambut gawe nang ngaring kantor apa ya ya pusing lah beban pikirannya berat kepingin santai lunga nang pantai ya pantai. Jadi kalau ada orang datang ke tempat wisata pantai, biasanya kan wong urip kan ya kepengin ngombe, kepengin mangan ya. Lah dongane lingkungane kono nek ana wong sing pantai nang pantai kuwi teka kuwi mau arep santai, ya diwehi kesempatan adol minuman, adol makanan ringan. Dongane kaya kuwi. Ning malah ana critane. Pada saat akeh wong teko enggak masalah. Tapi langka wong sing teko nang pantai malah sing dolan nang pantai dipalak. Dijaluki dhuwit. Akibate wong sing arep niate arep santai jadi malah takut. Akibate nang daerah pantai sing ana tukang palak ora akeh wong sing teko. Karena trauma rasa teko nang pantai malah akeh wong sing padha gelem njaluk duit. Ini namanya pantai yang ada kasus-kasus wong seneng malak, seneng njaluk duit. Akhirnya pantai itu sepi. Karena apa? Karena ada kasus tahu teko nang pantai kono kok malah dipalak, dijaluki duit sing liar. Nah, untuk itu maka pengelola pantai kudune bisa menjaga keamanan.
bisa menjaga kenyamanan sehingga wong sing hadir bisa akeh. Semakin akeh wong semakin akeh duit sing teko, sebab menjual apapun bisa laku. Nah ini termasuk namanya tempat banyak orang pasti akan banyak rezeki. Mulane wong Jawa yang ngarani pasar kuwi nggon duit. Mengapa? Karena banyak orang. Di mana orang itu banyak, maka di situ ada uang. Ini cara pikirannya wong-wong sing golek duit menggunakan bagaimana tatkala banyak orang. Mulane sesuk awak dhewe akan ada tamu, ada apa itu? Stand ya, stand. Itu nanti dengan berkumpulnya anak-anak banyak di kampus ini, kemudian ada stand, maka kesempatan bagimu nek kowe iso mari kita sambut tamu-tamu itu, dan tamu-tamu pasti membawa rezeki dan keberkahan, sehingga mudah-mudahan tamu kita besok bisa menjadikan kita menambahkan rezekinya dan menambahkan keberkahan. Suguhlah mereka dengan kenyamanan dan dengan ramah tamah. Insya Allah kita akan mendapatkan keberkahan dari banyaknya tamu itu. Rawahu Abu Dawud wa Ibnu Khuzaimah fi Sahihi wal Hakim kulluhum min riwayati Muhammad bin Ishaq wa qala al Hakim sahihun ala syarti Muslim pada qala Muslim inama kharaja li Muhammadin bin Ishaq minal mutabangati qala al-Baghawi yuridu bi sahibil muksi, sing dimaksud wong sing tukang njaluk mau alladzi wong yakhudhu kang jupuk minatu jar saking pedagang idza maru nalika liwat ngalih ngatasé wong sing njaluk muksan bi ismil musri, njaluk duit sing diarani musri. Musri kuwi njaluk sebagian 10 atau bagaimana. Ini nama lain dari tukang pala, namanya ngusar. Bahasa Arab, bahasa Jawane ya njaluk duit. Ya bahasane njaluk duit sing nilainya ming paling-paling ya sekitar 2.000 apa 5.000. Bagi orang yang naik kendaraan mesti kan duit akeh. Duit 2.000, 5.000 ki dianggap sedikit. Tetapi kalau saat yang lewat sehari 100 kan jadi 200 kali 5.000. Nah ini akhirnya mendapatkan uang banyak, tetapi tidak menggunakan karena kerja, tetapi karena minta-minta tadi. Jadi bahasanya janjane wong Islam karpe aja seneng njaluk. Karpe seneng wong Islam seneng bantu. Dengan banyak membantu kita akan mendapatkan apa yang kita berikan itu menjadi pembalasan Allah. Pembalasan Allah jelas. Allah kene maring rezeki wong sing nyambut gawe. Gabah siji nek tukul dadi wit 7, setiap satu batang padi 100 gabah. Berarti Allah kalau mau membalas orang yang mau kerja, modalnya gabah siji bisa dibalas dengan 700 gabah. Ini gambaran Al-Quran memberikan pahala pada orang yang mau bersedekah. Pagi ini sampai di situ dulu. Besok kita lanjutkan. Mudah-mudahan kita bisa menjadi orang yang suka membantu. Allahumma amin. Mari kita akhiri dengan baca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin.